Horoscope Taureau du 20 août 2024. Bonjour, voici l'horoscope du jour. Horoscope amour. Si vous êtes engagé depuis longtemps dans une relation sentimentale, vous vous poserez bien des questions. Vous ne saurez plus très bien où vous en êtes. Le mieux serait d'avoir une discussion vraiment franche avec votre conjoint ou partenaire. Vous y verrez certainement plus clair ensuite. Célibataire, pour rencontrer l'amour, élargissez vos horizons. Osez sortir, ménagez-vous des occasions favorables. Expositions, fêtes de famille, manifestations locales, dîners amicaux, mariages ou fiançailles seront de bonnes opportunités. Horoscope argent. Le soleil en aspect tortueux pourra provoquer une déception, vous mettre face à des achats indispensables ou à une dette à rembourser plus vite que prévu. Mercure, quant à lui, risquera de provoquer des retards et des erreurs dans le domaine financier. Horoscope santé. Saturne vous conseillera de surveiller votre coup de fourchette en ce moment. Si vous tenez à conserver votre ligne ou à réduire votre embonpoint, pas de miracle. Il faudra adopter une alimentation saine et équilibrée. Tâchez donc de dompter votre appétit anarchique, on devrait même dire tyrannique. Pourquoi ne pas essayer la cuisine chinoise, qui, tout en étant savoureuse, constitue en elle-même une très bonne diététique. Horoscope travail. Les idées seront nombreuses, mais rares les possibilités de les concrétiser. Tâchez de voir l'avenir avec réalisme. S'il vous faut faire peau neuve, n'hésitez pas à déployer les efforts nécessaires pour y parvenir. Horoscope famille. Vous serez en pleine forme morale parce que vous vous sentirez aimé par vos êtres chers. Vos relations avec vos enfants seront également très bonnes. Vous voguerez donc sur un petit nuage rose. Horoscope vie sociale. Uranus sera en aspect harmonique. Voilà qui vous promet des rencontres amicales intéressantes. Voilà aussi qui vous aidera à participer davantage à la vie collective, que ce soit au niveau de votre commune, d'un syndicat ou d'une organisation politique.